Cześć! Dzisiaj witamy Was z Sochaczewa, gdzie zajmiemy się zarówno innowacją, która powstała w Polsce, oraz tematem tajemniczego Fatbergu. Sochaczew. Miasto, w którym mieszka obecnie ponad 33 tysiące mieszkańców. Budżet miasta to ponad 290 milionów złotych. Historia osady sięga XI wieku. Prawa miejskie nie mają swojej dokładnej daty, aczkolwiek uważa się, że były one nadane przed rokiem 1387. W roku 1377 książę Siemowit III spisuje statuty sochaczewskie, czyli pierwsze obowiązujące spisane prawo dla całego Mazowsza. Drugim bardzo ważnym momentem historycznym dla mieszkańców oraz dla samego Sochaczewa jest heroiczna bitwa pod Wzórą, największa bitwa kampanii wrześniowej. Dzisiaj Sochaczew realizuje ambitne projekty infrastrukturalne oraz projekty innowacyjne. My skupimy się na jednym, ponieważ Sochaczew był jednym z pierwszych miast, który wdrożył w swoim mieście olejomaty. Jednym z większych problemów w przypadku sieci kanalizacyjnej w miastach jest odpowiednie gospodarowanie, zarządzanie tłuszczem, zużytym tłuszczem spożywczym, który zostaje wtłaczany, jest wlewany do kanalizacji miejskiej. Jest takie pojęcie Fatbergu, czyli słowo, które łączy w sobie dwa angielskie słowa. Fat, czyli tłuszcz, oraz iceberg, czyli góra. To właśnie w tych sieciach kanalizacyjnych tworzą się duże skupiska oleju, który łączy w sobie również inne odpady, tworząc takie skały tłuszczu, które zapychają, zmniejszają przepływność rur kanalizacyjnych. Największym Fatbergiem do tej pory usuniętym i odkrytym jest Fatberg z Londynu, który miał ponad 130 ton wagi i ponad 250 metrów długości. A żeby więc takiemu procesowi skutecznie przeciwdziałać, musimy wspólnie z mieszkańcami olej zużyty spożywczy odpowiednio utylizować. Utylizujemy go poprzez olejomaty, które w różnych częściach miasta są dedykowane do tego, żeby każdy mieszkaniec mógł tam właśnie ten zużyty olej pozostawić. Dzień dobry, panie burmistrzu. Dzień dobry, witam w Sochaczewie. Dzień dobry, panie Sebastianie. Panie burmistrzu, pytanie stałe. Jakim miastem jest Sochaczew? Najlepszym na świecie odpowiem, bo pewnie innej odpowiedzi od włodarza pan się nie spodziewa. To miasto historyczne, powstało w 1368 roku, więc miasto z wieloma tradycjami. Jedno z pierwszych na Mazowszu, ale miasto też, które stawia na innowacje i nowe technologie. Natomiast to miasto kampanii wrześniowej, bitwy nad Bzurą, największej kampanii września 1939 roku. To w Sochaczewie jest największy cmentarz żołnierza polskiego na całym świecie. To miasto ruin Zamku Książąt Mazowieckich, ale to też miasto kolei wąskotorowej, a przede wszystkim miasto Fryderyka Chopina. No właśnie, bo to jest taka brama do Żelazowej Woli, tak? Tak. Fryderyk Chopin, dom urodzenia bardzo blisko. Nasz wielki kompozytor był chrzczony w kościele w Brochowie. Panie burmistrzu, innowacja, no bo jednak miasto jest poświęcone innowacjom. Wdrażacie rzeczy, których nie wdrażają inne miasta. Po co? Szukacie tych innowacji? Jaka jest odpowiedź Sochaczewa na innowacje samorządowe, miejskie? Bardzo dużo odpowiedzi muszę powiedzieć. Rozpocznijmy od geotermii. To projekt za ponad 70 milionów złotych. Mamy już 2 odwierty, teraz budujemy zakład geotermalny. Wsparcie z funduszów z Polskiego Ładu. To bardzo ważna inwestycja. Oprócz innowacyjności to zabezpieczenie Sochaczewa na wiele dekad do przodu w wodę. Mocno idziemy w innowacje, szukamy nowych rozwiązań, ale też takie miękkie projekty, które mają zachęcić mieszkańców, ale też osób, które szukają takiego miejsca, żeby dalej spędzić swoje życie, że Sochaczew jest innowacyjnym i nowoczesnym miastem. Panie burmistrzu, takie pytanie, które wydaje się oczywiste może dla mnie, ale zadam je jako do samorządowca. Czy w ogóle warto być innowacyjnym, szukać nowości? Czy w ogóle można w XXI wieku nie szukać ich? Siedzieć i czekać, nie wiem, na to, co nam przyniesie świat. My jesteśmy miastem, które jest położone 11 km od planowanego centralnego portu komunikacyjnego. Sochaczew jest wpisany jako jeden z 18 samorządów na największe oddziaływanie CPK-u, więc musimy być miastem innowacyjnym, miastem bardzo atrakcyjnym i cały czas w tym kierunku będziemy szli. Mamy wiele projektów, które chcemy rozwijać na temat innowacyjności, tak żeby miasto kojarzyło się z nowoczesnością, tak żeby każda osoba, która będzie nawet szukała pracy w CPK-u, wiedziała, że Sochaczew to atrakcyjne miasto, które poświęca bardzo dużo uwagi innowacyjności.
skąd pomysł na olejomaty i dlaczego w ogóle wdrożyliście je jako chyba pierwsze miasto na Mazowszu w ogóle? Po co tam olejomaty? Tego nawet nie wiedziałem, przyznam się panie redaktorze, jako pierwszy na Mazowszu. Olejomaty to bardzo ważny projekt. Powiem tak, z funkcji gospodarza też pomaga oszczędzać, ponieważ wszystkie te zlewki nie trafiają do rur. Jak ja zobaczyłem pierwszą prezentację, jak wygląda kanaliza, prezentacja dotyczyła innych miast od środka, jak ta średnica się zmniejsza, ponieważ tłuszcz jest bardzo lepki, a potem ktoś to musi wyserwisować, więc po pierwsze, a po drugie, my naprawdę mocno stawiamy na taką innowacyjność, ale też taką świadomość ekologiczną, świadomość społeczną. Ja muszę powiedzieć, że sam byłem naprawdę zszokowany, jak dostałem pierwsze raporty, bo fajnie jest coś postawić, ale najważniejsze, żeby to działało, żeby to żyło. Mamy 2 olejomaty, myślimy już o kolejnych 2 na terenie Mosiru i mamy na terenie targowiska miejskiego. Muszę powiedzieć, że ilość kilogramów oddanych przez mieszkańców Sochaczewa, a w pierwszych miesiącach było to po 150 kg. I wyobraźmy sobie, że mogło to trafić do rur kanalizacyjnych. Coś niesamowitego. Oprócz tego wiem, że sama firma rozwija projekt, będą punkty, za które mieszkańcy będą mogli sobie wymieniać gifty w wielu bardzo ciekawych sklepach. To bardzo ważne, natomiast sama ta innowacyjność już pokazuje i atrakcyjność tej innowacyjności, że mieszkańcy chcą, zgłaszają kolejne miejsca. Panie burmistrzu, fajnie jakby w naszej dzielnicy też taki olejomat powstał, to pokazuje, że było warto. Olejomaty są naprawdę moim zdaniem bardzo świetnym, dopracowanym startupem i cieszę się, że ten startup też wypracowała polska firma. Panie burmistrzu, ja panu bardzo dziękuję, życzę powodzenia i do widzenia. Bardzo dziękuję i zapraszam do Sochaczewa. Jak działa polska innowacja, która służy przede wszystkim do odpowiedniego recyklingu zużytych olei spożywczych? Bardzo prosty interfejs, aplikacja, która ląduje na moim telefonie. Aplikacja jest wspierana przez 2 systemy, zarówno iOS-a, jak i Androida. Prosta ergonomia. Po rejestracji odpalamy naszą aplikację, znajdując się przed samym olejomatem, wciskamy guzik pobierz butelkę, pokazuje nam się dedykowany QR kod, dzięki któremu odbieramy butelkę z olejomatu. Olejomat wydaje nam dedykowany pojemnik, który również objęty jest elementem pomysłu oraz innowacji. Do tego pojemnika zbieramy zużyty olej spożywczy i w kolejnym kroku odnosimy go do tego samego olejomatu, używając podobnej procedury. Co się dzieje z olejem? Olej jest recyklowany i możemy go na przykład znaleźć w biopaliwach, w kosmetykach, a może i w karmie dla psów. A my jako mieszkaniec nie tylko, że dbamy o środowisko, nie tylko, że dbamy o glebę, wody powierzchniowe, ale również otrzymujemy punkty, które możemy wydać na różne atrakcje. Kończymy naszą wizytę w Sochaczewie. Przyznam się Wam, że Sochaczew mnie bardzo zaskoczył, zarówno skalą swoich projektów inwestycyjnych, innowacyjnością. Dzisiejszy odcinek poświęciliśmy olejomatom, czyli polskiej innowacji, która została w Sochaczewie jako jednym z pierwszych miast na Mazowszu wdrożona. Zużyty olej to jeden z konkretnych problemów, z którym borykają się miasta polskie. To właśnie on powoduje zarówno problemy z samym utrzymaniem i zarządzaniem całą kanalizacją w miastach, ale również ma wpływ realny na nasze środowisko. Powinniśmy o tym pamiętać, że jeżeli mamy szansę recyklować zużyty olej spożywczy, to jest realny nasz wkład w całe środowisko. Ja Was serdecznie zapraszam na nasze kanały społecznościowe, czekam na Wasze komentarze. Do zobaczenia.